Yn gyntaf, dyn ni am edrych ar. Dyn ni wedi edrych ar yr arddodiad, a dych chi'n gwybod mai arddodiad yw a'r ystyr ydy on. Felly mae'n dangos perthynas un peth ar rhywbeth arall. Felly mae'r beiro ar y bwrdd. Mae Rachel ar y gadair. Yn eistedd ar y gadair. Okay? Felly dangos perthynas un peth ar rhywbeth arall. Felly mae'r llyfr ar y bwrdd, mae'r taflenni ar y ddesg wrth y ffôn. Hefyd, mae ar yn cael ei ddefnyddio fel rhan o ymedroddion cyfarwydd. Okay? Ar frys, ar unwaith, ar wahân, ar hyn o bryd, ar ôl, ar gael. Okay. Beth ydy ystyr ar frys? In a hurry. In a hurry, ydy. Ar unwaith? At once. Chi? Ar wahân? Separate. Ar hyn o bryd? Now. Now, yeah. Neu at this moment. Hefyd. Ar ôl? After, ar gael. Available. Okay. Felly sy'n iawn. Ar, on. Okay, felly does dim collnod. Okay, ar, on yn Saesneg. Beth mae'r collnod yn dweud wrthyn ni? Llythyr yn eisiau. Llythyr yn eisiau. Okay, mae rhywbeth yn eisiau. Felly, mae yna ddwy elfen fan hyn, yn does e? Ydych chi'n dweud on yn y cyntaf, mae yna ddwy elfen. Felly, mae gyda ni a. Ystyr a? And. And, ydych chi? And. Felly, edrychwch ar yr enghraifft gynnau. Mae'r prifathro a'r athrawon yn cwrdd bob bore i drafod materion y dydd. Okay? Y prifathro a'r athrawon. Headmaster and the teachers. Eto, mae gyda ni ddwy elfen fan hyn. Ac mae ar yn gyfystyr o'r Saesneg with. Beth ydy ystyr a tho bach? Gyda neu with. Neu as hefyd, yn fe. Daeth y dirprwy brifathro yn ogystal ar pennaeth. Reit, mae hwn yn rhywbeth newch chi ddefnyddio'n aml iawn. Yn ogystal a. As well as. As well as. Yn ogystal a, as well as. Yn ogystal ar pennaeth i'r cyfarfod.